Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Имҩаԥысит акоррупциа аҿагыларатә закәанԥҵара аиҭакрақәа алагаларазы Аԥсны Жәлар Реизара аусутә гәыԥ раԥхьатәи иаарту аилатәара. Асҭамыр Лагәыа ахантәаҩра ззиуа аусутә гәыԥ иалахәуп Жәлар Реизара адепутатцәа, атәыла ахада иусбарҭеи апрокуратура ахадеи рхаҭарнакцәа, иара убас Еидоу Амилаҭқәа Реиҿкаара аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ аратификациа зуреи аҳәынҭқарратә маҵурақәа рахь ауаа аицлабратә шьаҭала рыдкылареи рзы аԥшьгаратә гәыԥ иалахәу. Аусутә гәыԥ раԥхьатәи аилатәараҟны ирзааҭгылеит аԥхьаҟа излацәажәараны иҟоу азҵаара хадақәа. Абри изакәанынтә амал рҳара, уи шьаухатә ус иахьӡӡаны иҟаҵатәуп. Абра шықәсыбжак ҵуеит абри ҳалацәажәоижьҭеи. Ацәажәарадагь азакәан ақәҵатәуп, азакәанаҿ ианҵатәуп. Уара, нас исҳәоит, уулафахәы 15 нызқь уоуазар, миллионк иаԥсоу амашьына урҳазар, иуҳәароуп иахьынтә иааугаз. Декларирование ҟаҵатәуп, убриоуп иаҳҳәо. Уи ҟаумҵозар, ани ҟаумҵозар, амиллионла аԥара анухуазар, уи аԥара уӷьычит ауп. Убри ҳҳәарц ҳҭахуп, азакәан иадыркыларц ҳҭахуп, убри апроект, азакәан апроект рызнаҳгеит абра ҳҩызцәа роуп, ҳдепутатцәа, иҭабуп, аус ҳацыруеит, ҳгәыӷуеит, иаарласны абри азакәангьы рыдыркылоит ҳәа. Аԥсны Жәлар Ржьышьҭлатә еибашьраҟны игаз аиааираҿы илагалазы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала «Аиааиразы» амедал иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь ианашьоуп асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа. Иахьа Аԥсны Ахада дидикылеит асахьаҭыхҩы иԥшәмаԥҳәыс Роза Ҳашԥҳа. Валери Гамгиа илагала рацәоуп Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы. Иара иаԥиҵаз аҳәынҭқарратә символикақәа роуп иахьа ҳзықәдуу, ҳаԥсадгьыл иахашәыршәыруа, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы Валери Гамгиа иааникылоз аҭыԥ. Рауль Ҳаџьымба арҿиаҩы иԥшәмаԥҳәыс лнапаҿы илиҭеит асахьаҭыхҩы иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь ианашьоу аҳәынҭқарратә ҳамҭа. Роза Ҳашԥҳа иҭабуп ҳәа ахылҳәааит Валери Гамгиа иааԥсара ахьазгәарҭаз. Ҳара ҳконституциа излаҳәо ала, аԥсуа ҳәынҭқарра ишахәҭоу ала иҳаргыларц ҳаҭахызар, ҳабызшәа инаркны иара асимволқәа рызегьы уаҩҵас ишьақәырӷәӷәаны ишахәҭоу ала иацныҟәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Усоуп ҳшазнеиуа, усоуп ишыҟазаара ишахәҭоу ҳәа иҳаԥхьаӡо. Уи азыҳәан иара илагамҭақәа зегьы, иусумҭақәа зегьы даара аҳәынҭқарра азыҳәан ихадароу усқәоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Иахьагьы абри аиааира амш зԥылаз иара иалагаламҭа даараӡа ирацәоуп. Иара ибаҩхатәреи иџьабааи лыҵшәа ганкахьала лара иаԥылҵаз аҭагылазаашьа иахьабзоуроугьы рацәоуп, избанзар, еилылкаауан ианакәзаалакгьы иахьынӡаҳаракыз ибаҩхатәра, дызҿыз аус, ихақәца, иԥсақәца. Ахәыҷы хазынақәагьы ҳзырааӡеит. Аԥсны иаҵагылаша аҵеицәа, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, ԥшьҩык ахшара ихазынаха ирызҳауеит, испециалистцәа дуқәоуп. Анцәа ишәзиааӡаат аринахысгьы. 25 шықәса рыҩныҵҟа раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааит адунеи аконтинентқәа зегьы рҟнытә атуристцәа мҩанызгоз адәыӷба. Ҳреспубликеи Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аҟны адәыӷба иаԥылоз рхыԥхьаӡараҿы иҟан ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны ахьӡ ашьҭыхраҿы шьаҿак ҟаҵоуп ҳәа азуҳәаратә иҟоуп иахьатәи ахҭыс. Октиабр 8 ашьыжь асааҭ 8 рзы ҳреспубликеи Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа иахысит адунеи аконтинентқәа зегьы рҟнытә атуристцәа зҭаз адәыӷба. Ԥсоу иара иазыԥшын аиҳабыра реилазаара атранспорттә усбарҭа аиҳабы Арабисҭан Габлиеи аихамҩатә усбарҭа анапхгаҩы Алхас Бартагааи. Атуристцәа убасгьы дрыцын Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба. Аԥсны аҩныҵҟа адәыӷба раԥхьа иаанҿасит Цандрыԥшь. Араҟа асасцәа ртәылауаҩ шәҟәқәа гәарҭеит ареспублика аҳәаахьчаҩцәа. Анаҩс рымҩа иацырҵон Афон Ҿыц ақалақь ашҟа. Атуристцәа зегьы раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭаауеит. Аха дара уаанӡагьы ираҳахьан ҳреспублика аӡбахә акьыԥхьи ателехәаԥшреи арадиои рыла. Раԥхьатәи игәаанагара иҳәеит Австралиантә иааз атурист. Я ничего не знал, но когда мы уже записались на тур и мы стали смотреть расписание, конечно, страны, которые будем пересекать, границы, которые будем проходить, я увидел, что есть Абхазия, и стал читать, и тогда уже понял, как должно быть здесь красиво, как должно быть хорошо, и мы приехали сюда узнать ещё больше. Анемеццәа ракәзар, атурист иажәақәа рыла Аԥсны аҭоурых иазҿлымҳан. Yes, of course, I knew. Абхазия — это была республика в составе Грузии, потом стала независимой страной. Я никогда здесь не была раньше, и мне очень бы хотелось посетить, и я горю желанием ступить на эту землю. Ари аҩыза атур аиҿкаара мариамызт, уи рџьабаа адуп Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистрреи атранспорттә усбарҭеи, иара убасгьы Урыстәыла аихамҩақәа реиҳабыреи. Ари раԥхьатәи апроект ауп. Ари апроект ҳаналагоз, Аԥсны аҳәынҭқарра ахагылагьы ҳадгылт. Ишыжәбо еиԥш, алҵшәа иахьа ижәбоит. Аԥснытәи аихамҩа аусбарҭа анапхгара ракәзар, адәыӷба иазыԥшын. Уаанӡа еиԥш уажәгьы идрыцқьеит адәыӷба ахьымҩасуаз амҩа аҿықә. Адәыӷба аныҟәцаҩцәа дрыцырҵеит аинструктор. Ҳа ҳтәы инструктор дрыцны, Афонынӡа, Аҟәанӡа дрыцны, нас шьҭахьла Ԥсоунӡа иааигоит. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә атуристцәа Аԥсныҟа раара убасгьы рџьабаа адуп Британиа Ду иҟоу аилак ахьтәы шьауардын. Уи анапхгаҩцәа руаӡәык Марина Линке илҳәеит, атуристцәа Аԥсныҟа шәаҳгоит ҳәа анрарҳәа гәахәарала ишрыдыркылаз. Мы не знали, насколько хорошо пойдёт этот тур и будут ли клиенты заинтересованы. Но как только мы сделали рекламу, ну, его только выставили на наш интернет-сайт, буквально через 3 недели тур был полностью продан. Наверное, потому что мы ехали в такие необычные места, куда далеко не все приезжают, особенно из-за границы. Также одной из идей, почему мы хотим делать эти туры в такие места, мы хотели бы помочь людям из-за границы понять, что здесь живут такие же люди, очень гостеприимные, очень открытые. И не надо бояться, и, наверное, не всегда надо слушать прессу нашу за границей. Атуристцәа мҩанызго адәыӷба аиааира ахьӡуп, убригь асимволтә ҵак амоуп, адәыӷба иацраҳәоуп авагонқәа 14. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыԥхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахьтәы шьаурдын иаанагоз асасцәа Афон ҿыц ирзыԥшын ачеиџьыка рхианы. Абар Ԥсырӡха адәыӷба аанкыларҭахь иааит атәылақәа жәпакы рҟынтәи атуристцәа мҩанызго адәыӷба. Адунеи аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭааны рбара зыԥсҭазаара иахәҭаку атуристцәа Аԥсныҟа иахьааз гәахәара дуны ирыдыркылеит. Уаанӡа зныкгьы ари атәыла ҳаҭаартә еиԥш алшара ҳмоуӡацызт ҳәа азгәарҭоит дара. Ҳара ҳгәы иҭоуп араҟа иҟоу аҭыԥ ԥшӡарақәа рбара. Сара Аԥсны раԥхьаӡа акәны саҭааит, аха исаҳахьоу рацәоуп. Издыруеит шәтәыла иахнагаз ауадаҩрақәа ртәы. Атуристцәа аазгаз адәыӷба Москвантәи ауп ишдәықәлаз. Уи арахь иаанӡа еиуеиԥшым аҭоурых-культуратә ҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡарақәеи рҟны иаанкылон. Апрограмма инақәыршәаны ҳреспубликахь иааз асасцәа ҽнак иалагӡан Афон ҿыц аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭааны ирбоит. I've come from Australia, from Sydney. Сара Австралиантәи сааит, Аԥсны аӡбахә смаҳаӡацызт, аха ҵабыргыҵәҟьаны шәтәыла ссируп. Сара даара бзиа избоит сахьымнеиц аҭыԥқәа рҭаара. Атуристцәа амилаҭтә кәашарақәа рыла ирԥылеит. Иара убас дара аҭыԥантәи ҳчысқәа ргьама ддырбеит. Адәыӷба иаанагаз атуристцәа еиуеиԥшым амилаҭқәа ирхаҭарнакцәоуп. Урҭ Иапониа, Германиа, Еиду Аштатқәа, Канада, Австралиа уҳәа атәылақәа рҟынтәи иааз роуп. Абри иалукааша усуп, ихадароу усуп, избан акәзар, 30 шықәса абри адәыӷба атуристцәа ныҟәызго абра имааӡацт. Абри еиҿызкааз англыз компаниа Limited Travel, нас РЖД Транссибирский экспресс, атурфирма Ривьера Сочи, насгьы атурфирма Аԥсны иҟоу Национальная туристическая компаниа, Аԥсны аҳәынҭқарра акурорти атуризми аминистрра. Иааидкылан ари адәыӷба ала ҳтәыла иаҭааз рхыԥхьаӡара 70-ҩык инарзынаԥшуеит. Афон Ҿыц азы мацара акәым, ҳтәыла зегьы азы ари хҭыс дууп ҳәа азгәеиҭеит Афон Ҿыц ахада Феликс Даутиа. Ари ақалақь Афон амацара акәӡам иахьа хәарҭас изауо, ари Аԥсны зегьы рзыҳәан иҿыцу шьаҿоуп. Ҳарҭ Урыстәыла, мамзаргьы Белоруссиа, ари асовет ҳәынҭқарра анеидаз иҟаз аҳәынҭқаррақәа рыда даҽа мҩак ҳамамкәа еиҵыҵшьа ҳамаӡам. Ҳара дҳамазароуп атурист Европантәи, Азиантәи, иара убас адунеи зегьы, Америка инаркны, ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсынраҿы убас ишьақәҳаргылароуп атурист изыҳәан иманшәаланы амҩахыҵра. Атуристцәа раԥхьа изҭаан ирбаз Афон Ҿыцтәи аҳаԥ ауп. Уаҟа дара ирзеиҭаҳәан иара аартра шыҟалаз аҭоурых, иара убас аҳаԥ аҩныҵҟа иҟоу аԥсҭазаара атәы. Асасцәа зҭааз азалқәа фба рҿы ирбаз аԥсабара арҿиамҭа дара аршанхеит. Ишьахәуп, сара ахаан ас еиԥш иҟоу аҭыԥ сымбацызт. Абарҭ ахаҳәқәа даара иԥшӡоуп. Азныказ абра сыла иабаз зегьы ажәытә рахь схьанарԥшит. Ҳтәыла иаҭааз асасцәа рныҟәарақәа ари ала ихыркәшамызт. Апрограмма инақәыршәан дара рзы еиҿкаан Афон Ҿыц иҟоу егьырҭ аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаарагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ахадара ацхыраара иабзоураны аӡиас Басла аӡышьҭрақәа ррыцқьарақәа иаҿуп. Амшцәгьақәа раан анхацәа ԥырхага рнамҭарц азы. Арҭ аусурақәа рынагӡаразы ақалақьтә биуџьет аҟынтәи иазоужьуп 6 миллионк мааҭ аԥара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амш цәгьақәа раан ақәыршә ӷәӷәала ианлеилак, Ҷанба имҩаду аҿы инхо ауааԥсыра аӡиас Басла аԥырхага ду рнаҭоит. Уи аҳәаақәа ирҭыҵны ауааԥсыра рыҩнқәа ирыҵалоит. Изныкымкәагьы уи аӡыршьҭра дрыцқьахьеит, аха илыҵшәаданы иааиуан. Сынтәа Аҟәа ақалақь ахадара ирыӡбеит аӡиас аҳәаа дырҭбаарц, абар мчыбжьык ҵуеит араҟа аусурақәа ирылагеижьҭеи. Уи азы ақалақь биуџьет аҟынтәи иазоужьын 6 миллионк аԥара. Аусурақәа еихшоуп хыхәҭакны, актәи аӡиаси амшыни ахьеилало арыцқьара, аҩбатәи уи аҳәаақәа арҭбаара, ахԥатәи аӡиас аҵа рыцқьара. Сам фронт работы разделён на три этапа. Первый этап — это расчистка устья реки, где сама речка встречается с морем. Мы его практически завершили. Второй этап — это расчистка от Красного моста до Белого. И третий этап — это от пожарной части до Белого моста. Ну, сам фронт работ очень большой, сам грунт тяжёлый, местами техника застревает. Ну, я думаю, что мы справимся. Аӡиас Баслаҟны иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы хдыркәшароуп мызкы иалагӡаны, уи азы иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа зегьы, еиқәшәоуп техникатә маругала. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит апародиа ахәылԥаз. Хәҩык ашәҟәыҩҩцәа ахәаԥшцәа ргәы дырҿыхон апародиа жанрала. Арлахҿыхратә хҭыс шымҩаԥысыз атәы Наала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭаҿ. Владимир Занҭариа, Анатоли Лагәлаа, Гәында Сақаниаԥҳа, Гәында Кәыҵниаԥҳа, Алхас Чхамалиа. Абарҭ роуп ари ахәылԥаз аҿы апародиа жанр ала аԥсуа театр асценаҿы иқәгылоз. Раԥхьа алитературатә жанр абзиабаҩцәа ргәалаҟазаара ашьҭыхра иҽазикит апоет Владимир Занҭариа. Темасгьы ишьҭихит аепиграмма, аԥсуа драматә театр аиҳабы Нодар Ҷанба изикит. Аамҭала далҵын ҳа ҳҭыӡшәа, аус иуан Париж, Сеул. Кореиа ааидирҵеит ҳбызшәа, илабҷышь нашана хәыҷы аанкыл, асербцәа иҟазара дирбеит, иқәиргылеит уа балет, убас уи дшакәшоз адунеи СМС-кақәак изнеит. Аԥсныҟа диԥхьеит еиҳабы, уеиха аҩныҟа, уццакы, аимак ҳамоуп ҳаилырга, ҽа мҩак ҳамам, сыгәра жәга. Маестро дҟәыӷамзи дхынҳәит, ҳаԥсуа театр днахагылт, наҟ ишьҭеиҵан илабҷышь, Ҷанба ишьҭихит алаба. Ԥхыӡла акәым, лабҿаба. Ирацәаҩуп Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи апародиеи аепиграммеи ржанрқәа рыла аус зуа. Аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иаԥырҵаз аҩымҭа «Алаф ахҳәаара» лҽазылшәеит апоетесса Гәында Кәыҵниаԥҳа. Уи лпародиа изылкит Владимир Занҭариа. Сеихоит, сеихоит, аҭыԥҳацәа макьана, Макьана сшәеиҽырбоит, алафгьы сҳәоит, шәа шәыргәыбзыӷра сылшоит, уа смаџьанам, са сылаԥш ԥхамшьа шәышьҭоуп, шәеимнадоит, шәахьцалак ишәыцуп, ишәхьынҳалан, шәыҵкы ԥшӡақәа шәышәнахырц аҭахуп, саанышәмыжьын, ахыркәыкәқәа са схала, анкьа еиԥш ҳаицыхәмарыр сҭахуп, 60-ин сышәхымс илагылоуп, шьҭа иазхоуп, уаҭәысым шьҭа уара, уаҩ иимбац, иимбо амаҷ ҷыда сылоуп, ацәыкькара сгәы азыҳәахуеит еиҭа. Ахәылԥазал ахәылацәа аиԥш зеиԥшу арлахҿыхратә усмҩаԥгатә еиҿыркаауеижьҭеи акыр ҵуеит. Убас апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны имҩаԥысуа аиԥыларақәа рҿы изныкымкәа азыӡырҩцәа дыршанхахьеит. Убри аҟнытә иазырыӡбоит раудиториа иҵегьы идырҭбаарц. Абар уажәы қәҿиарала иқәгылоит аԥсуа театр асценаҿы. Ахәылԥаз иацҵо Анатоли Лагәлаа ипародиақәа арҿиара знапалаку иҩызцәа Гәындаа рахь ирзикит. Гәындараа рзыҳәа пародиақәа сара ирацәаҩны исыхьан, скаламк сыршәхьан, сгәы рҭынчны, аха иаҟәымҵуашәа анызба, исымҩыр амуит еиҭах. Урҭ поезиала иааӡоуп, ражәеинраалақәа хааӡоуп, уи изааигәоуп агапшьист, уи изааигәоуп ахаџьымбист, уи изааигәоуп анқәабист, егьицәтәымым апарадист. Нас ҳзаԥырҵри акы бҳәа, ҳаргәаҭеиуазар рцәаҳәа? Урҭ аҳкәажәцәоуп, ҽырбаҩцәоуп, аӡәгьы изынкылом, раӷәра ԥҵәоуп, рыбз цҳафыруеит ҳаӷа иҭа, знык санрылашәах еиҭа, сызрылҵуазар сеибганы, исшьуеит арбаӷь ԥшӡа ганы. Апародиа ажанр уажәнатә дазҟазоуп ҳәа изуҳәар алшоит Алхас Чхамалиа. Иара ари ахәылԥаз аҿы ацәажәаратә портрет аҟны ихы ԥишәеит. Ҳтәылаҿы еиԥш уи анҭыҵгьы еицырдырхьоу ауаа рцәажәашьа ҟаиҵеит. Убас алафабзиабаҩцәа ирыдигалеит ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер иажәаҳәашьа. Аринахысгьы ҳаҟазааит, ҳаибабалааит саргьы. Џьарак сызҩыр, ишәзаԥхьалап. Шәхы кашәмыжьын, шәыԥсы кашәмыжьын, наӡаӡа ҳаҟазааит. Амала, сыуаажәлар, акызаҵәык сызшәыҳәо, аиха зку шәыбз кылырҳәҳәан ишәмырба. Ирацәан ҳакәша-мыкәша имҩаԥысуа ахҭысқәа ирызкыз апародиақәа. Убас, апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа лакәзар, лпародиа Жәлар Реизара иазылкит. Ҵиу-ҵиу, апарламент абжьы гоит, шьышь, закәызеишь, аԥсшәа ҳҵоит, ҵиу-ҵиу, ҟәарҭ-ҟәарҭ, хара шәымцан, шәарҭ-шәарҭ, ҵиу-ҵиу, ҳаԥсы ҳӡап, хәыҷы-хәыҷла иҳазҳалап, зегьы иҳауеит, ҳан лхәы, ҳаб ихәы, нас ҳабду, зегьы ҳзыршоит азҩа ду, ӡәыр дагама, мап, аӡәгьы, шьҭа ҳазгашам азҩагьы, ҵиу-ҵиу, ҳаҽҳаршәшәап, аԥсшәа ҳдыруазшәа ҟаҳҵап. Иаҳдыруа ҳара иҳазхоит, ҳнапқәа ҳҩахоит, ԥхьаҟа ҳцоит. Ҩ-сааҭк инареиҳаны аччабжь иҩныҩуан ҳатеатр. Азыӡырҩцәа ирҳәон ари ахәылԥаз агәалаҟазаара бзиа шырнаҭаз, баша раамҭа шырхырымгаз. Даараӡа ибзианы иқәгылеит, аиҿкааҩцәа ибзианы еиҿыркааит, даараӡа иаҳгәаԥхеит, сҩызеи сареи ҳамҩахыҵит абра. Даара исгәаԥхеит. Исгәамԥхаз уи ауп, шәҳарааԥсеит ҳәа ҳарҳәоит. Ҳадмырааԥсеит, аха ҳаԥсы ҳдыршьеит, ҳгәы ҳхадыршҭит, анагӡара рықәзааит, зегь раҵкыс Чхамалиа иқәгылара сгәаԥхеит. Даара исгәаԥхеит. Уи аҟазара злоу ауаҩы иԥсихика зҵоу аӡә иоуп, даара ақәҿиарақәа изеиӷьасшьоит. Апародиа ахәылԥаз еиҿызкааз хәҩык ашәҟәыҩҩцәа иаарласны иҭрыжьраны иҟоуп апародиақәа еидызкыло ашәҟәы ҿыц. Баграт Шьынқәба иепиграммақәа инадыркны, иахьатәи апоетцәа, ҿарацәа ражәеинраалақәа ирылху апародиақәа рҟынӡа. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 10, 15, ҽынла 20, 25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы.